Gore iznad rasklopljenih korica. Gore iznad rasklopljenih korica nebo je blistavo, a zvezde su tamne. Pri kraju priče, kad svi nauče da žive srećno i zadovoljno, Majušnu drhtavu senku svoga sina pokrijem svojom postavljenom i toplom. Neka ne umre moja mama, šapuće Mališan i ručicom pred sobom iscrtava malecni krst. A onda, dok mu spuštam usne na prozirne kapke, pospanim glasom kaže: ni cvet, ni travka, ni puž, ni tata, ni Bambi, ni Maza, ni Lunja, ni Švrća, ni Snežana, ni patuljci, niko moj. Nad njegovim usnulim licem, u pomrčini, onaj krstić kao da jedva primetno zasvetli. A zaspim tek kako i sama poverujem u ono što mu šapućem. Bog čuje samo šapatom izgovorene reči, umoran je, glava mu je klonula, ali bdi. A kad mi iz malaksale ruke ispadne knjiga, završeci se prospu iz svih bajki i meni se tad, dok java još nije sasvim uminula, a san samo što je zapodenut, čini. Ovaj život iz večeri u veče, uprkos svemu, zaista sve jače i jače